May sa tayo nga ini naayan nga ini na kung sagararan nga sa tayo nga ini naariyan nga ini na kung sagararan nga ini papadi ibunan nagtay nga tinagan na ider itay nga ruti gloria na ibutak-tak tay nga rut kinaimbag na wenintay amin ikanta agbyag ka o Kristo nga ariti kapya agbiag tiyak kung arit langit kendaga tisa nga lubong nga numay aguruk nuy kenagdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka agbiag ka o Kristo nga arit ikapya agbiag tiyak kung arit langit kendaga tisa nga lubong nga numay aguruk nuy kenagdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka may sa tayo nga ili naariyan sagararan nga init papadi ibunan nagtay nga tinagan na ineritay nga ruti gloria ibutak-tak tay nga rut kinaimbag na wenintay amin ikanta agbiag ka o Kristo nga arit ikapya agbiag tiyak kung arit langit kendaga tisa nga lubong nga numay aguruk nuy kenagdayaw ken ka tarumpeng laeng nga itanok daka. Rugyan tayo dahil tiya panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat iraman tayo pay ti karkararag tayo ti pagyaman da Benita ken ni Jade da Mr. and Mrs. Jonathan ken Florencia Gabayne ken ti pamilyada kastamot ni Ronnie ken Pinky Biag pagyaman met ti Dino ken ni Winnie kastamot pa ni karkararag ti kararuan ni Guillermo ken Rinaldo. Tata nga Domingo rambakan tayo ti Indigenous People Sunday. Da tayo nga katutubo, ado dagiti napintas nga galad, ramon ti pamati, ramon ti biag nga iaywanan tayo. Salwadan tayo, ipatawid tayo, ibiyag tayo dagitoy nga ramramen. Ikararagan tayo dagiti maririribok, akakabsat tayo, dagiti maupupay, dagiti maababak. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat.
Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, Agkonfesara, iti Diyos sa manakabalin amin. Ken kada kayong met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isung agpakpakasiak ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayong met kakabsat, tay kakaasid akuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Siksika, tiya po siksika, hindi ka ngatwang, ititimpuyok Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos sama. Amen. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi tasaganaen, tarabayan ken kuykuyugan na kamlat tatagrasyam, tapno kan kanayon anapasnek, ken narigta kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Dahito'y maibasa na daw ti libro ti kinasirib. Gaputa na bigbig ko ang may saaklay nga tao. Nagkararagak ket naikanak iti panakaawat. Imay kanyak ti espiritu ti kinasirib. Imbilang ko ang napatpateg ngim ti trono wenno korona. Awan sirserbi ti kinabaknang numayasping ken kuana. Saan ang mapatasan dagiti agkakangina nga alahas, no gatad na ti pagsasaritaan. No idilig ti kinasirib, mayarig ti sangapirit adarat, ti amin abalitog ti lubong, kitpitak laeng ti pirak. Impangpangrunak ngem ti salunat, ken kinataer, wenno kinapintas. Pulos asaan ako modra piranyag na. Kahit kanay kayat ko ti kinasirib, ngam tinaduma asilaw. Idi imay ti kinasirib, kadwa na asimangpet, dagiti agkakaimbag abanag. Saan amarimbawan ti kinabaknang, nga ented na kanyak. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat. Pininnik na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta kin naragsak kami. Penneken na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Isurom kada kami ti kinaababa ti panagbiag mi, tapno sumirib kami. Nabayag pay aya, o Apo, ti panangtalyaw mo kada kami, dagiti adipin mo, kaasyam kadi. Penneken na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Binigat kadi penneken na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami, ti unos ti panagbiag mi. Paadwemet ita tiragsak mi, akas ti panang paladingit mo kada kami, bayat ti tawen apan nakariribok mi. Penneken na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami.
Ipakita mo kadi kada kami nga adipen mo, dagiti nakastas daaw nga aramid mo. Ipakita mo't kadagiti kapututan mi, tinadayag abileg mo. Bendisyonan na kami kadi, o Apo a Diyos mi, pagbalegyan na kami iti amin nga aramid mi. Peneken na kami iti diagbalbaliw nga ayat mo, o Apo tapno makapagkanta ken naragsak kami. Daytoy maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Si bibiyag kinasamay ti sao ti Diyos. Natadtadem ngem ti uray anya akampilan, nga agsumbangir iti tadem na. Ket salputen na agingga iti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti pagtugmukan, ti nagsusuupan ti tulang ken pata. Ket ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Awan ti napalswa a mailinged iti Diyos. Si papanayag amin iti imatang na. Ket isu ti pangidatagan tayo iti biag tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kat sinsurat ni San Marcos. Gloria ti may pay ken ka, o Apo. Agrubrubwat ni Jesus sa pumanaw, idi nagtaray ti may sa atao anapan kenkwana. Nagparintumang iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Apay nga awagan nak iti naimbag kinuna ni Jesus. Awan ti naimbag no dilaeng ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti nagannakken ka. Maestro insong bat ti tao manipod kinaubing ko, tinongtong palkwa amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus as iaayat ket kinunana kenkwana, adda maysa a pagkurangam. In kailako ti amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na umay ka sumurot kanyak. Idi na isao ni Jesus daytoy nagladingit ti tao, ket sililiday a pimmanaw agsipod tanabaknang unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na sana kinuna kadagiti adalan na, nagrigat ket din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Dios. Nasdaaw dagiti adalan gapo kadagitoy asauna. Ngem intuloy ni Jesus tinagkuna, anak ko, nagrigaten asumrek iti pagarian ti Dios. Nagrigaten ti sumrek iti pagarian ti Dios. Nalaklaka ti ilulusot ti kamelyo ti abot ti dagom, ngem ti isiserrek ti baknang iti pagarian ti Dios. Ad-adamanen ti siddaaw dagiti adalan ket nagsisin naludsod da. Si asino nga ruden ti maisalakan?
Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, saan ang maaramid ti tao daytoy, ngem kabailan ti Diyos, ta kabailan nga aramidan ti Diyos, dagiti amin abambanag. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken kao Kristo. Good morning. Bagayo man ta kaabayo, good morning. Good morning. Maysa kadagiti karigatan nga ipatpatrabaho kanyak daydi inang ko, apong ko. Ta kumapsot mo ti panagkita dan idiubing kami. No apay mga siyak ti paborito data upat kam nga nagsasaruno nga agkakabsat. Haam mga nimanang ko, haam mga dagayadwa nga ading ko ti pagtrabahon da itoy, siyak ti kanayon da nga pangibagaan da itoy nga trabaho. Kanayon nga no, masapol da itoy nga trabaho, siyak lata ti ayabanda. Amuyo na niya da nga trabaho. Di agyobon ti panait, ijay dagom. Ay amuyo dagom? Bakahan nyo mga amo, panait. Ti panay ay ti dagom may idi ka pasaray pa aglatin batit dumakdakkel aging gana nga daytay paragpag ti payong nga daabot na isu ti pagdadait ni inang ko ti sakaw amoyot sakaw kada agdait day di inang wano ni apong ko rupaw ingagyubon punom mo ta ramparanga rod mo ti silaw may kasi di ma sila mutam di jetap no ko ha anyon sa mo na anyon sa mawawatan di bagbagak. Sila mutam no nawaralat ta di murdong na tiritira no made ngatam sila naggrigat nga trabaho dat agyubon ti agyubon ti dagom basta no agdait ni inagan ka agyubon ore dete makinana nga dete dipidal tay singer di maadda kuana de jay agapod di panait iyusok mo diyan ti pagkuan na aging gana di ngaton agnato ka da iyubo nalaklaka nga yubunan de jay. Ti kuan nangam do day ti batit kababatitan nga dagom apo. Taure siya kamukmot ati agdait ngam dagiti lasarsarait nga kumkumporme no abot aga kayak met mapagkepet mo laki di aka basta agdait. Gadagom. Imagine di dagom ni maapo Jesus kunana ni. Nalaklaka pa iti ilulusot ti kamilyo di abot ti dagom ngam ti pan nakaisalakan tinaba na. Nakakita kay ti kamilyon. Kada kayo nga napnapan ta Middle East, nagkikita kay ngatan, ngamsyak na buybuyak laeng ti kamel niya. Kaya sana ilulusot na di abot ti dagom. Imposible ang talaga, ngam di kamilyo nga ibagbaga na, di dagom nga abot ti dagom ko na, in their time, sigon kadagiti expert ti Biblia, idi panawon da po Jesus, ijay Jerusalem, ti alad da, bato. Tapnohan nga agserrek dagiti basta agserrek dagiti atap nga animal ti alad da ti intero nga Jerusalem bato kadi jay ruangan da eksakto laeng makalsot ti tao nga ti nagsinan oblong deja ti awag da deja needle eye abot ti dagom kadi jay kadakkel na mabalin mo nga iselsel nga idoron deja kamilyo no ipilit mo. Ngam jiba nang narigat nga makastrek ta adu garod ti gargarit na. Haan nga di dagom nga ori kay itudok mo ta dagom ita sa kamilyo iri nana aya. Haan nga di mga dagom nga isildok mo ta kamilyo ay sinya tartarabitabom mo teng ko na tayon Iso nga di kunada di ruangan da gate needle eye. Sigon kadagitay eksperto ti Biblia, anda mo adya mo naabutan, jakpay mo nakapan, hanak mga eksperto ti Biblia ngam, dijay mo ti insuro. Da iso ti awag da dijay, needle eye, taublong. Iso nga nalaklaka ka no ti isaserrek, dijay kamilyo, dijay abot ti dagom kunada, needle eye, kaysa dijay, baanang dijay ti sitwasyon na tapno maawatan tayo. Ta talaga nga imposible. Apay ngamin nga dayto ti imbaga ni Apo Jesus ken dayto nabanang. Dayto nabanang nagtaray kini Apo Jesus, napan. Isuna ti nagsaludsod, haan nga sa bali. Anya ti aramidag tapno magunod ko ti biyag nga agnanayon, isuna, kaya na nga saun, tarigagayan na mo ti kinalintag dayto, nalintag. Inya ti kunan ni Apo Jesus, amom dagiti bilin, yes.
I know the law. Una na mga ta-English mga ta dato, baka taga Salcedo mga. I know the law. Anyati ko na, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganakking ka. Amom di ko na di maestro, maestro insong bat na, manipod kinaubing ko, tinungtungpal ko, dagitoy abilbilin. Kaya na nga sa uwan, naglintag datoy nga tao. Haan nga nagswit-switik, haan nga nakikamalala, haan nga nagululbod, haan nga nagsaksi ti ulbod, haan nga naparpardaya. Kinita ang danggan nyo no amerisan tayo nga nasaya at minatmatan ni Apo Jesus si aayat. Wow, ti pa nagkita ni Apo Jesus si aayat, nagsaya atin dito nga tao, at dapay lagayam nalintag nga tao. Sa naimpasaruno ni Apo Jesus, anya ti kunana, at dapay pagkurangam. Anya dayjay Apo, ingkaila ko amin asanikwam, ited mo kadagiti na panglaw, sumurot ka kanyak. Naspak ta baga na nawana. Sinumot ti mayat-mat, lada kay kuma. Karkarigatam mo ti nagabrod, nagadal ka ti uray langa. Nakapundar ka mo basit, ta anak mo at damo ijayan. Nakapundar ka, sa ibaga ni Apo Pade, ingkaila ko, ited mo ka dagiti chismo, sa nga kaarubam, dahi ta naglakwam, sa kasumurot ka niya. Sino mayat nga rod? Talaga ang amadi. Pimana, uta sililiday unay. Nda kay kuma, nda kay amin yung may nakimisa, ibata yung dagita luglugan nyo, tailako tayo, taigatang tay titugaw. Mangitain nyo, kagurad ako. No talaga mula Kristiyano kay ilako tayo aming alugan tayo, taigatang tay titugaw. Jak to makimismisad tuya. Dakis ha. La. Awan nga talaga mayat. Kung kunaklaan, baka di kayo makimisan Domingon. Kada dito sitwasyon na, sililiday, kisot imbagan ni Apo Isusan, nagrigat kat nga, dagiti baba nang ko na nagrigat na nga sumurag kan ti pagarian ti langit, narigat na nga lumsot. Ganukit kitaan tayo kakabsat, anya nga minti kayat nga ibagan ni Apo Isus dati, literal kadimo nga ilako tayo aminan, ipadawat tayon, awang mo pagbiag tayon, literal ka di nga, ilako yun, sumurot kay amin kanyak, tag-mission tayo. Apo kakakaasi mo, dagiti baryo nga papanan tayo, ano umay kay amin, intay mang misa, di pa'y kada umay ni Apo Padi, piyasta, data na nagado kayo. Sa pailat dabalon nyo aming nga supot, dakas. Kanya ti ibagbaga na ngamin ditoy. Dito yung lalaki na ay ayaw magka ni Apo Isus nga imuna apaya, simursurot tilintag. Ada kadaanan nga istorya di seminaryo. Doon nga seminarista, DJ Maysa, ada sulsulpeng na nakulit. Agbasketball, makiapa, mawarningan, agbalbaliw ngam nagagat. Ado dagiti kaya na nga trabahuan. Kada kuan ilemang na dagiti gamit di kadwa na, agsangit tumanan, marurod tumanan, mawarningan tuman kini po rektoran, agbalbaliw ngam nagagat. Kada ito yung may nga kadwa na, nakasingsingpat hanga makabasag pinggan. Kanayon nga karkararag, haan nga maladladaw, haan nga kumarkarit, nagsingpet. Idi end of the year, ngamin, seminaryo katinawon nga da evaluation na. Kanda iti may sa, iti ada sulsulpeng na kanayon nga agbasol, gaputan nagagat, idi ko ang kunada, may rekomenda ka, you are recommended for the next school year. Dahiti may sa, kunada, ay aguray ka, rumwar ka pa'y. Nagreklamo. Kunana, dahil kadwak ka na yun nga makabasol, na i-rekomenda, siya nga awan ti basol na, apay nga handang i-rekomenda. Kuna kano dahil padi, awan ti naaramid mo nga madi, haang ka nagar-aramid iti madi dito'y seminaryo, ngam awam mo ti naaramidam anasayaat. Nagbaliw permidayayan niya. Sabali di agar ay sabali di jay mangtungtong paltilintag kendi jay agaramid iti nasayaat. Oh. Nalawag.
Tada tayo gamin, ti gauge tayo, ti barometer ti panagbiag tayo, ikarkarigatam ti haagtungpal ti linteg, haang ka nga makikamkamalala. Tilagol mo ti biag ka, haang ka nga agsweet-sweetik. Tilagol mo ti biag ka, haang ka mamatpapatay. Tilagol mo ti biag ka, haang ka nga agul-ulbod. Umanay ka di ti pan nakaisalakan ko na ni Apo Isos, haan. Ti karo nagamin ka di tayo pa'y matungpal dagi lintegan kasado karon nga agaramid ka na sayaatan. Tilagol tayo ka hangamang tungpal ay mangtungpal ka dagito nga linteg. Kurang no ti pagsasaritaan ka pan nakaisalakan. Kasano ti panagaramid ti nasayaatan niya dito kuna nagaputan na ba nangen kitaem ti pagsayaatan ni kabsat mo haan laeng nga di panagtungpal mo kitaem ti pagsayaatan ni kabsat mo anya ti kuna na ing kailako. Itid mo kadagiti na panglaw, naglidayan. Madindi jeri nana. Kasi matlaeng kanya tayo. Ang kunam ko mahanak magsweet-sweetik, Father. Awam mo't mapaspasaktak nga kaarubak, awam mo sa saurek. Wen, nagmayat-mat, ngawan sa saurem. Kalumabas ka gaputa pa nagibibilag, hamo mga kurkurangan jay irik jay kaarubam. Ngam nalabsang makirkaraidan ti manukan kemawaran, hamo masinagsagin, urek hang ko mga basol, hang ko mga imbaon dagita manok, hamo ko mamaymayat ko mano pinalapal mo, han? Pinalsiitam ko masa ka di magas ti papaya, ang di at least libre. Iya ko na nakauwan, hanggang gararamid ti madi, ngam adda ka di tultulong mo nga nasaya at dayjay ti bagberukan ni Apo Jesusen. Dayjay ti kitkitaan na kanya tayon. Intumot no mapantayo keng kuana ka, timat armas tayo, kunana daya opening prayer tayo, Apo tarabayan, saganaan, pabiligan na kami, tapno adda ti panagaramid mi iti na imbag. Panagaramid ti na imbag, haan nga panagtungpal ti bilin, kurang dayjay no pan nakaisalakan. Kas pangarikan ko ma, hanak mga agsitswitik, hanak mga justice mo ti biyag ko, hanak mga manglukloko di padak nga tao. Nga maawan ba araramidam nga nasaya at jibagbagim lat iserserbiam. Hangka mga agbasbasol kadakwada, jibagbagim lat itantanok mo awan. Isugarod di kunada, into no sumaklang tay kini Apo Diyos ka, timog kunana ka, hamog ka nga, kasano ka ado ti kwartam, kasano ka ado ti pundar mo, kasano ka nga to ti adal mo, kasano ka nga to ti posisyon mo. Timot sa ludsuden nanto nga kunada kanya tayo kas ano ka anagayat. Diyay ito panagayat tayo, diyay ito tulong tayo kinikabsat tayo, ijay tayo nga marukod ti pan nakaisalakan. Kala da ito nini, kunana ni, minatmatan ni Apo Isos kunana, saan nga maaramid, sino pa iti maisalakan kung nadagiti adalan, haan nga kabailan ti tao. Ngam mabalin nga aramidon ti Diyos, wan kakabsat ti panagtungpal ti linteg. Mabalin tayo nga agdisiplina nga tao, matungpal tayo deta. Ngam di jay extra nga ayat, nga mangkita ti kasapulan ni kabsat mo, tapno agbenefit iso na, masapol nga addan na Diyosan dito'y deta. Tano awan, kurang. Narigat mo nga ited tabagim, narigat mo nga ited. Anyaman dagiti mabalin tayo nga ited, sa nikwa, no, naikangkas sa nikwa, well and good. Itulong mo. Naikang ka ti talent, well and good. Iburay mo. Naikang ka ti position, well and good. Haan lang aga po tayo ti obligasyon mo, iserbim nga addaan puso. Tahaan nga amin, kung na tayo, tila makatulong ka dagiti baba nang no. Awan ti ba nang, awan ti kasapulan na, awan mo ti marigrigat nga, awan ti maitulong na addalat ta maitulong tayo. Isugard nga na kunana, numapantay to di jay, tinto pagrukudan na, no kas ano tayo nga nagayat. Adda may sa gayam ko, padpadak nga di makkel at irigat, tapada kami mat nga sigon ti exchange ti messages mita follower laeng, hanggang pa'y nagkita. Nga mag-share kami, kas lagpadpada tati di makkelan Apo. One, the same. Di makkel kanumat, nga idi, kaslakan nyami, ano, di kusina mi idi, di sirok ti balay, no kastoy nga aglemlem, kalkalpas ti lemlem, amuyo lemlem. Oh, amuyo lemlem.
Ijay enti kusina di sirok me, inikaikan mila ang ititapi, amoyo titapi? Tepi. Nga isula ang tibadda kam no mapangka di kusina na aginaw ka umalis ka di may sa abato, adidyayan ga po ta agobobog alinta, kolkolay ang kada dapat taki-taki alinta yan di kusina. Kas di tibalay nga di makalan me. Istorya kas di makanya na. Kitatan, napagasatan, nakaasawa ti adda mabalin na, amoy ti puso na, the same, anya di puso na, kasla pilantropison. Agberbirok ti mabalin na at tulungan. Never nga para di bagina apaya, kunana nga ro di ko na tayo ijay Facebook nga, tumulto, nagbibigay ka, hindi dahil mayroon ka, nagbibigay ka dahil alam mo ng pakiramdam yung walang-wala. Dahil ti puso na. Iso nga, ang ko nga tagikuan, Father, ko na apaya, masapol nga itulong ko, apaya, amok tiriga na. God bless your heart, ko nakmat, bendisyonan ko man niya po Diyos ta pusong tahaan nga agbaliw. Kiday jay nasingputan, nalintigbiyag nan, ngam ti berberukan na, nukas ano nga agayat ka dagiti dadduma, han na pa iba kayat nga ibaga nagan na no tumulong. Kaday ti puso nga kayat ni Apo Isus nga pan nakaisalakan kanya tayo. Ti karo na wan nalintig tayo no jibagbagi tayo ti serserbian tayo, jibagbagi tayo ti para kanya tayo hanak mga mangsitsiti kanak mga manglukloko, awam mo ti mabadbad dekak nga kabsat ko kagbiagak wan angam no dadduma para kanya tayo. Ti kaharit na ditoy no kas ano ka nga agayat haan laeng nga panagtungpal itilinteg. Kaulitan tayo kakabsat, kunana ditoy ni Apo Isus, no amerisan tayo nga nasayaat, kunana, saan ama aramid ti tao daytoy? Ngam kabaulan ti Diyos amin nga aramiden uwan, ti laeng makaited, ti addakan niya na, ti talento na, ti laeng kabaulan na ti tumulong kinni kabsat na nga addaan puso, daytay adda ni Apo Diyos kengkuana. Narigat nga aramiden ti tao, daytoy no kurang di ayat ken ni Apo Dios no tila pampanunutem ken nalinteg kamet para kanyak narigat mo nga kitaen di pagimbagan ti sabali no awan ni Apo Dios ditoy isu nga kuna na imposible iti tao ngem posible ken ni Apo Dios mabalin mo nga agbalin a posible kanya tayo baka pagibasaran rumwar kay ije balayaw at dadagiti tattao ken amok nga narumwarda no mabalbalin haanda nga pay agitugot ti kwartada apaya sayang baka adda paggastuan bay am ta isuna ti agilibre dagitay imot adda kasi nga tao handa nga agwalwalit handa nga agtugtugot apaya amo maayon da grupo yo barkada yo ke gumatang kayo ay awan na itugot ko kanayong kay nga rumor ka awan na itugot ko. Kanayong kay nga rumor ka awan na itugot ko. Handa kan itugtugot. Kas ano nga rumor ka di balayo. Nga kunam ijibagim ka amahang ka mo maawanan kinagpaiso na kunam ijibagim ka mangitugot ak apaya baka adda matulungak di tarwar. Narigat? Ay Ilocano tayo nga talaga. Narigat da jay. Dati rumwar ka mas lamang itugot ka nga at baka adda matulungak. Sino nga tati umuna ang matulungak? Dayayan laktawon tayo di pa nagtungpal iti linteg. Tano ti pampanunutan tayo nga kina Kristiyano tayo kas ano nga agtungpal ti linteg nakabaybayagan wan agbasbasol tayo amin. Layawon tayo kas ano tayo nga agayat kalpasan nga natungpal tayo dagiti alinteg. Dahil mo tikarit na kanya tayo. Tada serbi di kina Kristiyano tayo. Ulitin tayo. Narigat tayo nga aramidan. Samula maaramid da ito'y no adpudpud no nga adda ni Apo Diyos king ka. Sa balimot aday tay mangmangted gapula ang tadda kayat na something in return ay kamadi aday jay. Agmulmula day jay, investment day jay. Patubo day jay. Kaslakal agbanban niit day jay nga liw-liw-liwan na ka. Ngam no day tayo pusom ka natural nga, anya ti mabaling ko nga itulong nga urehan da daw dawaten. Nga paya ay ayatem nga rod idan.
Iso nga ron ti ko na imposible ti tao, nga imposible kini Apo Diyos. Ulitin tayo, inton agkamang tayo kinkwana, sa ludsuden nanto, rufo kas ano kaado ti ayat mo. Kasano kadakkel ti inyayat mo kadagiti tattao. Hanlaga po ata nagpadi ka, basic data. Ore ka padi ka mat. No? Awang pa'y mayat nga makimisa, king katapaya. Wah! Ore ka padi ka, haan? Oh. Kali makanyayo ore ka nakaukor ka, apostolada ka, dalikliktor ka, dakwata na awang pa'y mamatiking ka. Iso mula iso Ala nga padi, adatay amin Iso ti kuna na sa lutsudan na to, kasano magkadakkel di ayat mo. Kasano kadakkel ti imbuhos mo kayat isunto ti armas tayo. Ulitin tayo, no agsubli tayo, no kutkutan tayo ti amin na sa mula maaramid dayta no adda ni Apo Diyos iti biyag mo. Sa mula maaramid dayta no sulid. Diyay pamati kini Apo Diyos dito ayan ay puso ti biyag mo. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken ti maymay sa nga Apo ani Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama iti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos na nagtao di ti Diyos, silaw na nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos na nagtao di tinapaypay so a Diyos, nayanak saan na naparswa, Diyos sa kasmetla iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo, imulog nga nagaput sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti ama, umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto patingga. Mamatiak met iti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Ammo ti Apo anarigat, ti mangsurot, ken mangaramid kadagiti bilbilin na isot gapo na anarigat met, ti manglakam ti biag nga agnanayon, no pay kasta, babaen ti grasya, ken panulong na, no agkamang tay ken kuana, magunod tayo dayta nga biag, kas mayan nurot iti pagayatan na, umararaw tayo nga rod ket kuna tayo, Apo pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo ikam iti pigsa, sakripisyo ken ayat, dagiti amin na mangisaknap iti naimbag adamag, iti pagarian tapno babaen ti sao ken aramid, masungbatan ken maiturong da amin dagiti tattao, amang tuntun ti dalan nga agturong iti agnanayon a biag. Dawaten mi ken kaapo. Apo pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo masursuro ken maamiris kuma dagiti maiturturong ti pagilyan mi, iti pudno akay papanan ti panagservi, ken silulukat ti puso da, amang itrabaho kadagiti namnamaen da, apagimbagan iti kaadwan. Dawaten mi ken kaapo. Apo pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo ited mo kad takaasim kintulong mo kadagiti amin na agbabiag, babaen ti bunga ti daga,
Danom ken dumapay at kita pagtrabahuan, tapno babaen dagiti lingit ken sakripisyo da, saan mo kadi nga awanen akakaisuna, anabatbati pagbibiyaganda, dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biag nga agnanayon. Apo, silawam dagiti panpanunot mi, tapno kanayon mi a panunuten ken aramiden dagiti makaparagsak, ken makatulong iti padami a tao, akastamet ti bukod mi abagi, dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biag nga agnanayon. Apo, pariknam ti asi ken ayat mo, kadagiti nakakaasi nga anak mo, dagiti masakit, nadidigra, gaputi gubat, layos, wenno bagyo, tapno adulat ta dagiti tattao, amang ted iti tulong kadakwada. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranudan na kami iti biag nga agnanayon. Apo, ipaay mo kadmet alak aminen dagiti amin na pimusayen akakabsat mi. Ti agnanayon na biag nga enkari ni Apo Jesus kadakwada. Dawaten mi Apo. Apo, pakiranudan na kami iti biag nga agnanayon. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Dawaten tayo iti Apo. Apo, pakiranudan na kami iti biag nga agnanayon. Apo, adtoy dagiti karkararag mi, adupay dagiti saan mi, anaiyabkas ken ka, ngem ammo mi, nga ammom dagiti akasapulan mi, ket dawaten mi amin ida itinagan ni Jesus nga Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kakabsat, at datayon ti may kadwa paset, tinasantuan na misa, iso ti liturgia, tinasantuan na Eucharistia. Maawis tayo nga gisagana ti sagot ayat tayo, kadagiti ado a bendisyon nga impapay ni Apo Diyos kada tayo. Sa buhay ko man, tu'y datun mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay datun tirabaw ti altar. Tinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti limnos na, di amay kari amay datong ti padaya, apag dayaw mi ken ka. Sa pumay kuman, tu'y datun mi ketawate mina, sapay kumatamay kari, amay datun tirabaw ti altar. Bisin ito'y daga, nuak
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumaday to daton kadagita imam ket may paay pakay daydayawan ken pakay gloryaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagiti karkararag mi ket nangruna unay dagitoy daton mi tapno daytoy Santa Misa arambakan mi asipapasnek ipan na kami iti gloria ti langit gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itagayo dagita puspusoyo. Adada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan. Babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ni Apo a Dios, dagiti amin naparswa. Ilangit ken naganak nuday di pakay daydayawan. Sana di kangatuan alay dayaw ti umay tinagang ti Apo o sana di kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Mabayan ti krus mo, kening ka panagungar, inakamin salakan, sika tinanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami,
ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi, apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto, ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga use nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami, gada sa nilangit, padaydayaw kuma, tinagan mo, unteng kuma, ti pagarya, patungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akasad ilangit, item kadakam, di aldaw ito'y di kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanemet, di basol mi akasmet, pamakawan mi kadagiti, nakabasul kada kami, di nakamet, baybayan ngawan ti suliso keti, salakan nakam keti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayo na dintog sarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Kasta kumamet ken iti ka. napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangpunas basba sulti lubong Apo mga sika Cordero ti Diyos sa mangpunas basba sulti lubong Apo mga asika Cordero ti Diyos sa mangpunas basba sulti lubong item kada kam ti kapya Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salaing asao, mapaimbagton, to'y kararwak. Umay kumani ka o Diyos ko Amin amina parikuto Nasikalaeng o Apo Tiyang muka makatulong tuinumo Umay kumani ka o Diyos ko narasiunay abiyag ko tasikalaeng o Apo tiyang muka makatulong tuinumo agpasagat ngarut ken ka tawan sa bali pimananam nama aratupen nak ngarut tala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananam nama harakupen nak ngarut tala sakbay nga inak maiwawa may kumani ka o Diyos ko naluboy unay abiyag ko tasikalaeng o Apo tiyang muka makatulong tuinumo umay kumani ka o Diyos ko
sagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama arakupen at ngarut tala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama arakupen at ngarut tala sakbay nga inak maiwawa may kumani ka mang o Diyos ko amin amin na parikot ko nasikalae uapo tiyang mo ka makatulong tuno mo umay kumani ka mang o Diyos ko narasiunay abiyag ko nasikalae uapo tiyang mo ka makatulong tinumo agpasagak ngarut ken ka tawang sa bali pimananang nama arakupen at ngarut hala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali pimananang nama arakupen at ngarut tala sakbay nga inak maiwawa Kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami, itinasantuan abagikan darati anak mo, ipaay mo ka dita iranod na kami itinadyosan abiyag na, gapoken Apo Meso Kristong anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Kalpasan tinasantuan a misa, maaramid ti ababa a programa ay ayam, pangrambak tayo ti Indigenous People Sunday. Kada kayong dati nga nalaing ti Chinese garter, kada sungka, anya pa dagitay, traditional nga ay ayam tayo, sanggol, balin nyo ti agbati ta lumabang kayo, nagberbirok kami pa ilaang no paggapuan ti premyo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta humamit At ken dumog ka. tayo, taawatan tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na, ken ti sirib a pakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti panursuro ti pamati, ket pagtalin na edan na kayo, iti panagaramid yo, iti naimbag. Amen. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan, ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, ituloy tayo ti misyon tayo. Agiaman tayo ti Diyos. Ti
man ngagtarigagay sumurot kaniya lipaten na bagina ket suruten na at tuyak kapo dumdumgek tuyaripen mo nga atong palbilbilin mo at sa uka uwapo suruten ka suruten ka kasi ka